السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال تعالى في كتابه الكريم: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم. Hadirin jamaah subuh, tomatoakku malebbikkeng, sininna salessureng-sallerekku engkae hadere. Ufaddiole seddi haddese, Bapak Ibu sekalian. Makkedai Nabitta, "إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا." Narekko mitaki dare-dare suruga, naseng Nabitta, "فارتعوا," leffang laloki. Kemudian sahabat bertanya, "وما رياض الجنة يا رسول الله؟" Aga ero dare-dare suruga? Napebaliwi Nabitta, قال: مجالس العلم. Jadi, iye hakikatta, Bu, Pak, sininna salessurekku engkae hadere, okkoki iye dare'na suruganna Puang Allahu Ta'ala. Iye gangkanna makkedai Nabitta, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Jadi wajib bagi setiap muslim untuk menuntut ilmu, khususnya ilmu agama. Ya. Bagaimana bisa, hadirin, kita menjadi suami yang baik, suami yang bisa mengantarkan keluarga kita ke surga Allah, narekko de'gaga paddissengeng agama? Atau sebaliknya, bagaimana kita mau menjadi istri yang taat kepada suami karena Allah, narekko de'gaga paddissengeng agama? Ye gangkanna, bagaimana salat kita mau diterima oleh Allah, narekko de'gaga paddissengeng ri lalenna? Bukankah kita sering mendengarkan, Bapak Ibu sekalian, ka haddese makkada, engka sahaba, Bu, Pak, 60 taung massumpajang. Iya. 60 taung massumpajang. Hidup di zaman Rasulillah, sahabat Rasulillah, salat di masjid Rasulillah, tapi de'gaga seddi mua sumpajanna natarima Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage najama bammi ro sumpajang. Sehingga makkedai Nabitta, "صلوا كما رأيتموني أصلي," assumpajangi padai lokkana atau bateku massumpajang. Jadi yang pertama yang ingin saya tegaskan, tomatoakku malebbikkeng, sininna salessureng-sallerekku engkae hadere. Jadi kita mesti menuntut ilmu. Iya. Saya sering menyampaikan begini, Bu, Pak. Pintu dari segala pintu-pintu kebaikan adalah ilmu. Iya. Sarekkoammengngi salamaki ri lino, lebbi pa ri akhiratna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna Korang malebbinna Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu, hakikatna ero sujudta atau pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, "لعلكم تتقون," di surah Al-Baqarah ayat 21. Iya. Makkotoro tujuanna kasi puasatta. Iya. Tujuanna puasatta di surah Al-Baqarah, "لعلكم تتقون." Iya. Kemudian, makkedasi Puang Allahu Ta'ala napannessai, Bapak Ibu sekalian, "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." Jadi sebaik-baik bekal, kata Allah, yakni bekal takwa. Puncakna aga naseng Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Jadi orang yang paling mulia kelak di akhirat Allah bukan orang-orang yang bermandikan harta ketika di dunia, yang memiliki pangkat dan jabatan yang tinggi, jika dia jauh dari Allah, maka dia tetap akan hina. Tapi orang yang paling akram, yang paling mulia adalah orang yang paling bertakwa di ketika di dunia, kelak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang menjadi pertanyaan, Bu, Pak, cocok ni garo takwata lao ri Puang Allah Ta'ala? Dek. Nasaba iya makkekke, Bu, Pak, makai ga tau macca mapau nakia dek nissengngi ro bettuanna napau. Contoh, Bapak Ibu, saya punya kisah, iya maccara masubu ka makke. Pura ka maccara masubu engka to ibu-ibu jallo-jallo ka. Puranna ero, nanti saya sampaikan kisahnya. Ketika itu saya sampaikan tentang berkah, ya, keberkahan al-mubarak. Nasaba magampang ladde napau eta, napau tau e, "Barakallahu fikum," mabbarakka watakkaleta, mabbarakka warampara. Ya, banyak sekali yang mudah mengucapkan. Nah, ketika itu saya menjelaskan al-mubarak. Jadi contohnya ro wettue, Bu, Pak, makkadeka misalna engka passobi sie, bangun bola maka kanja. Bajanna naundangi bali bolana, iye, untuk syukuran. Jadi syukuran mato naseng alena. Iye, syukuran. Purai manre ro nangnge bali bolana, meni lesu, napodanni ro nangnge punnae bola, mabbarakka waramparatta, mabbarakka bolata, bagaimana bisa? Al-mubarak yakni siyadatul khair fi khair au siyadatut ta'ah. Jadi yasengnge mabbarakka, bertambah ketaatan dalam kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi palesui. Jadi yasengnge takwa, Bapak Ibu sekalian, makkeda panritata al-khasyu wat taqarrub. Orang yang benar-benar takut kepada Allah sehingga dengan rasa takutnya itu dia melaksanakan segala perintah Allah, menjauhi yang dilarang untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian narekko meloki missengngi cocok niga takwata lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tellu iye ciri-cirinna naseng panritata, Bapak Ibu sekalian. Nomor seddi, orang yang benar takwanya kepada Allah, Bapak Ibu, yakni memiliki sifat muraqabah. Iya. Aga yaseng muraqabah? Sifat yang senantiasa merasa dilihat dan diawasi oleh Allah. Jadi, de'na sembarang nafigau. Iya. Jadi, orang yang memiliki sifat muraqabah ini, yang merasa diawasi oleh Allah, de'na sembarang naita, iya. De'na sembarang nacarita, de'na sembarang nafigau, karena dia yakin dilihat dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi kisah, Bu, Pak. Di zaman Umar ibnu Khattab, jadi eppa khalifah. Yang pertama khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin As-Siddiq. Kemudian Umar ibnu Khattab, khalifah yang ketiga Utsman bin Affan, dan yang terakhir Ali bin Abu Thalib karrama wajhah. Ya, singkat kisah, di zaman Umar ibnu Khattab, ya, ero Umar ibnu Khattab, tomatoakku malebbikkeng, pemimpin yang luar biasa. Narekko wenniwi nafoji maggulu cenne, Bu, Pak. Ye, lo mite rakyatna. Andaikan makkoro pemimpitta, Masya Allah. Mungkin tidak ada orang yang miskin di Indonesia, ya. Karena kita memiliki sumber daya alam yang begitu banyak dibandingkan negara-negara maju atau negara-negara yang besar saat ini, Bapak Ibu sekalian. Jadi singkat kisah, leppangi Umar ibnu Khattab, okkoro seddie bola, Bu, Pak. Ternyata ero ri lalenna bolae, tabe, tabe, engka janda, seddi anak makkunrainna, ya, Masya Allah. Kemudian mereka bercakap dan Umar mendengarkan percakapan mereka. Makkeda ero lapong indo ka mabbalu susu, Bapak Ibu, ye, mabbalu susu domba. Makkeda ero lapong indo na tambai naseng wae itu wae susue supaya mega isaro narekko ibalu i baja. Iye. Aga naseng ero lapong anak ma de welo. Makkeda si lapong indo na tambaini. Iye, de to nitaki Amirul Mukminin, de nitaki khalifah, de nitaki Umar. Tapi aga napebali ero lapong anak, Bu, Pak, ma de welo, iye. Meskipun de nitaki khalifah, de nitaki Umar, tapi nitaki Puang Allah Ta'ala na Umar, Allah. Maka seketika itu ibu itu menangis. Alhasil, wanita soleha ini dinikahkan dengan anak pertama Umar ibnu Khattab, yakni Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Masya Allah. Jadi ini contoh, Bapak Ibu sekalian, ya, pendidikan dari bulan suci Ramadan sebagai madrasah ilahiyah, serekkuammengki sifat muraqabah, ya, dalam kita menjalani kehidupan dunia yang singkat ini sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang menjadi pertanyaan hadirin, bagaimana untuk memunculkan sifat muraqabah ini? Ya, makkedai panritata sebagaimana firman Allah di dalam Al-Quran, "Aqimis shalah, innas shalata tanha anil fahsya'i wal munkar." Jadi meski pamakanja sujudta, ya, meski pamakanja sumpajatta, narekko melo yang kiasangnge sifat muraqabah, ya, demi Allah, Bapak Ibu, ya, demi Allah. Tidak ada perkara yang paling penting di atas dunia ini kecuali perkara salat, ya, Allah. Saya punya kisah, Bu, Pak. Saya punya anak tiga, ya. Raja Al Habib Muhammad, Raja Al Hanif, dan Raja Al Hafid. Ya, ero anak pertamaku baru TK, Bapak Ibu. Nakiringengnga videona gurunna. Ya, dia memimpin salat di TK-nya, Bapak Ibu. Allah. Nyameng pa isedding. Saya tidak pernah mendapatkan kelezatan ketika saya melihat itu dibandingkan kelezatan yang lainnya. Ya. Karena itu sangat penting, ya. Singkat kisah, ya, karena saya sangat bahagia, ya, lo traktir kasi ko Pangkajene, Bapak Ibu, ya. Katu miga coang. Ya, miga coang sibawa es krim itu, mama, yo, ya. Jadi tellu anakku, seddimi beneku, Pak, ya. Taib. Jadi ipakessingi sujudta, kanjaki sujudta, jagi ero sumpajang parellutta, na ipasukku sibali sumpajang, sumpajang sunnahna, sarekkuammengngi munculi yasengnge sifat muraqabah. Jadi ini yang pertama, hadirin, sifat yang pasti dimiliki bagi orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sifat yang kedua, tomatoakku malebbikkeng, yakni sifat muhasabah. Iya. Jadi to, narekko cocok i takwata, pasti engka sifat muhasabah. Aga yaseng sifat muhasabah? Sifat yang selalu introspeksi diri. Iya. Macca rekeng alena. Nasaba iya makkeke tabe tomatoakku malebbikkeng, maka ega to macca mita tauwe, de nisseng mita alena. Maka acca kariti tauwe, nakia de nisseng kariti alena. Macca mita atassalanna bali bolana, nakia de nita atassalanna, makke loppo. Wa iyadzu billah. Tidak bisa seperti itu. Jadi tanamkan sifat muhasabah ini. Iya. Nasaba magai? Supaya maccaki rekengngi pappinyamenna Puang Allahu Ta'ala, nennia sagani eganna ero pappinyameng epake sappai riona Puang Allahu Ta'ala. Mari kita cek, iya. Sagani eganna limae, Bu, Pak, ipake sappai riona Puang Allah Ta'ala. Sagani eganna leppa lilata atau pake massikri, baca Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala. Dan demi Allah, berapa banyak harta yang kita kumpulkan sampai detik ini yang sangat kita sayangi itu untuk kita gunakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu waramparang, Ibu, Pak, tabe, saya perlu luruskan. Itu paccarame marepa ladde tu palettukengngi tentang harta, iya. Jagai waramparatta, pakkiguna waramparatta. Nasaba ero waramparangnge seddi metto ko watakkalena rupa tau, Ibu, Pak, maka susah masuk. Jadi kenapa cara paccarama, ya Ustaz, ya, atau Ustazah misal, selalu menyampaikan sarekkuammengngi de'na pakalemba-lembaki, iya. Jangan sampai kita diperbudak oleh harta itu, tapi justru kita yang mesti menggunakannya dalam kebaikan, hadirin. Iya. Nasaba ero waramparang tomatoakku malebbikkeng dua mi sifa'na. Iya. Pasti cappu, pasti isalai. Mega cappu to, lebbi-lebbi pa narekko cedde'i, narekko tania idi salaiwi ero waramparangnge, waramparangnge salaiki. Bahkan ada orang yang akan menangis, mengemis, bermohon kepada Allah, diabadikan di surah Al-Munafikun. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Rabb, palesu tanah. Iya. De'na welo matempo nasaba waramparang, ya Rabb. Melo napakkiguna massadekka, ya Rabb. Melo napakkiguna ko masigi, ya Rabb. Tapi penyesalan tinggal penyesalan, hadirin. Jadi mari ya, kita gunakan harta itu sebaik mungkin. Pertanyaan selanjutnya, Bu, Pak, bagaimana memunculkan sifat muhasabah ini? Maka desi panritata sebagaimana firman Allah, "Fadhkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun." Ipamegaiwi maringerrang okko Puang Allahu Ta'ala. Iya, ada empat amalan zikir, Bu, Pak. Nasihat dari guru kami, aja to salaiwi. Iya. Nomor seddi, ibaca ro raditu billahi rabba, tapi make carana. Narekko massuki matu, iya, purani seddi ceramah, atau kita misalnya sampai di Isyraq, massuki pole masigi kan ibaca ro Allahumma inni as'aluka min fadlik. Iya. Massuni pole masigi e, aje biota jolo, iya. Kemudian kita keluar dari pintu masjid, bacani ro leppangi. Raditu, katellu nasa panritata, raditu billahi rabba, wa bil islami din, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ikatellu. Maka de panritata, masiri i Puang Allah Ta'ala, narekko de natulungi ko resso. Iya. Masiri i Puang Allah Ta'ala, narekko de napallomo-lomo, iya, elota, resota, ri laleng ero esso. Allah. Jadi dibaca itu, cinampa ladde. Raditu billahi rabba, wa bil islami din, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang kedua, memperbanyak salawat, ya. Bahkan ada amalan, ya, disampaikan dalam hadis, meskipun hadisnya dhaif, ya, agak lemah, tapi bisa dikuatkan dengan hadis-hadis yang lain. Baca salawat ke 100, ya, dalam satu hari. Dalam satu hari. Tapi baca jolo ero, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kemudian Allahumma salli wa sallim barik alaih, sallu salli wa sallim barik alaih, Allahumma salli wa sallim barik. Ekka 100, ya. Aga naseng Nabitta, meskipun seperti pasir di lautan kita punya dosa, insya Allah nalengngi laleng Puang Allah Ta'ala, sarekkuammeng iruntui addampengenna, insya Allah, Puang Allahu Ta'ala. Ya, kemudian yang ketiga, ino nangi subhanallah, walhamdulillah. Ya, kemudian Allahu Akbar, masing-masing 33 kali. Dan yang keempat, memperbanyak istighfar. Ya, ibaca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an, ya karim. Illauki kasi, sarekkuammeng naddampengiki Puang Allah Ta'ala, atau istighfar Nabiullah Muhammad, Rabbi gafirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Illauki kasi ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda haddese'na Nabitta laingnge tentang bulan suci Ramadan, to macilaka pelleng, to macilaka ladde, narekko siruntui uleng Ramalang, de'na makessing atinna, de'na makessing ampe kedona, gangkanna naruntui addampengenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi perbanyak istighfar, hadir. Jadi ini yang kedua. Kemudian yang terakhir, tomatoakku malebbikkeng, sifat yang pasti dimiliki oleh orang yang benar takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sifat mujahadah. Iye, aga yaseng mujahadah? Tabe, tomatoakku malebbikkeng, mattongeng-tongeng. Iye, mattongeng-tongeng, de'na sitengnga-tengnga, de'na mappasicampuru-campuru. Iye. Dan perlu juga saya sampaikan, Bu, Pak, perbedaan tentang Idul Fitri. Iye. Ndak usahlah kita sikapi dengan berlebihan. Kebiasa baca ko statusnya itu terlalu berlebihan. Iya, maka de haddese'na Nabitta, ini sahih. Narekko berijtihad i ulamata, narekko sale tette siddi appalanna. Narekko cocok i dua appalanna, berarti pasti cocok narekko panritata berijtihad. Ya, jadi yang salat di hari Jumat, yang salat di hari Sabtu, insya Allah semua benar dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tomi jero koro media sosial le, Bu, Pak, maka galak mappangewang, nakia de gaga paddissengenna. Napessumi, terlalu fanatik terhadap kelompok. Tidak bisa seperti itu. Demi Allah saya sampaikan, Bu, Pak. Ero tujuanna paddissengengngi at-taqarrub ilallah. Sarekkuammengngi marappeki ku Puang Allah Ta'ala. Bukan terlalu hebat, terlalu membanggakan kelompok kita, sehingga ada hasad, kemudian kita al-musyahin, orang yang membenci saudara se-Islamnya sendiri. Engka tu eppa golongan, Bu, Pak, meskipun di bulan suci Ramadan, de' yaddampengengngi pole Puang Allah Ta'ala, iyaro riaseng al-musyahin, orang yang ada benci terhadap saudara seimannya di dalam hatinya, de' sisa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi, ndak usahlah kita terlalu berlebihan. Mari, ya, kita menyikapi perbedaan ini dengan rahmat dan mari kita saling melengkapi satu sama lain dan puncaknya kita mendoakan dalam kebaikan hadir. Jadi, palesi mujahadah, Bu, Pak, mattongeng-tongeng massompa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Udkhulu fis silmi kaffah." Ye, tongeng-tongengngi je, sempurnaki massompa. Lolengngi seddi contoh, Bu, Pak. Misalna makkunrai atau muslimah, maka rajin massumpajang okko masigi e, misal. Kemudian, tapi narekko massui pole bolana, de' napake jilbab, de' natuti aura'na. Jadi tidak bisa seperti itu. Melaksanakan satu perintah wajib, menafikan perintah wajib yang lainnya. Atau misal, maraji baca Korang malebbikkeng, tapi maraji to carita jai bali bolana. Wa iyadzubillah. Tidak bisa, maraji massumpajang, maraji massadekka ko masigi e, tapi harta yang ia dapatkan itu dari jalan yang haram. De' nawedding makkoro, iye. Maka kanja sujudna ko masigi, tapi matampa lao ri padanna rupa tau. Orang yang tidak akan mendapatkan ampunan meskipun di bulan suci Ramadan, karena ada penyakit hati di dalam hatinya sehingga menyebabkan ada sekat, sehingga tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyena, Bu, Pak, ye, wala-wala saparingerrangeng. Ya, saya tidak bisa terlalu lama kalau di Masjid Raya, ya, nasaba gurukku maneng. Ya, de' pakasi ujadi tomatoakku malebbikkeng, ya, Bapak Ibu sudah belajar agama dan saya ini masih pelajar, masih tolab, ya, masih menuntut ilmu. Jadi semoga apa yang saya sampaikan bisa meninggalkan jejak kebaikan dan saya bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipasipulungngi ri laleng Masjid Raya pun kelak di akhirat Allah mengumpulkan kita di dalam surganya. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi cukup sekian, saya tutup dengan membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.